kerang kothoma wakiraini muni kothok kothoma seinai sonjit borma angno niji mo seimani wakiraini muni kothok kothoma sal kolok bisi kolok sekangni ko wakiraini kami hatai kesamo wakirai song phung ayoi keno hugo thangjao wakirai ke chukjagya nukhungni borok wakiraini kamio wakiraino sinai nungnai bisi kolok romoi bongni kamio pherang kurui eba current kurui salchake wakirai aguliwo thangna nangkha wakirai agi cherai phuru bini baba bai aguliwo ma thangmani wakirai cherai phuru aguli thangmani tabu baikhe duibarangnai ke wakirai thangka wakirai aguli soguika ongkhoroi kisa himoi riska kanata wakirai apuruno puila bas gari nugu bini uklogo bas gari phai tongo wakirai bo himja ongko wakirai wana jakhata tamo asuk nokba choliwo phaika hinoi wakirai bono rukthajak ma hai ongoi ongjagoi je kharmanita o bas gari bo wakirai bo je khachigoi thango ayangono bas gari bo thango wakirai ke khachingmang kolom tikok jak wakirai wana jak suka tangoi onokba ano tangoi rifirigi phaika hinai yangle abo bas gari cholimani lama se abo wakirai alka lama feri thangpuruse hok hinchiu wakirai je jagao thangna hino a jagao no thangsoguika khachingmang wakirai bo nijibo saimalia bo jaga thangsoguika wakirai bo thangna himani jaga ke bonomalipur wakirai bonomalipur no bo thangsobijak khachingmang wakirai bo wansugo ang bo jagao sokpaika o bonomalipur no riska driver no saka wakirai bo apuru bonomalipur mungsi pogi thangka wakirai riska driver no bo tamo hinisi sasinaika wakirai muitusimalia tamsi hinkamu a jagani bumu wakirai bo aguli phainani bagoi cheka phalmani krok muitumankha wakirai bo phaina puru o chekap ni mung haino kisa thango hinoi wansungmani bo abono muitumani tongkhata wakirai riska driver no sawo boner malik jaga cholo hinkata apuru ke riska driver buji khata o bonomalipur ha hinti kata bo wakirai riska driver bo wansugui tongkhata bo bonomalipur phaise tese bonomalipur hindi hino riska driver tamo khaika wakirai no kariwoi gurugui o jaga riri phaikata teisa apuru kai wakirai riska ni ongkhoroi o jaga hai engjak tongkhata a jaga no ta apuru kai wakirai wansugu ang bonomalipur phaise tese bonomalipur ni gari ba riska kai tongo wakirai saijung wansugui munisi tongsu wakirai bonomalipur thangmani bini kumusongni aro wakirai bini kumusongni nok se siniliya tabukle tamosi khaisinai wakirai bo agi cherai phuru thangmani ba jaga pok khanata sanja ongkha naitungmang olo se bini kumui bai malayu aro thangoi bini bai no sai khanari moni manita bini bai bohog raksai wakirai horo thuna puru wana jaukha wakirai songni kamio to current ok kriba wakirai thuna puru bini bai light off khairi khata abose wakirai wana jakmani pa ang thukaino current light bo thuo wakirai hino pok khanabla current bo wana jakmani teni dinoke bini bai songbai aguliwo durga puja naimani wakirai bini cherai phangsini no bo durga puja nugyaku durga puja hinai simi khanao mokol bai nugyaku wakirai bini bai songbai baksa durga puja naikhata abose wakirai je kap manita uisare ui ke kap nongkhata slungma sawo bini bai singkata bono nung tangi kap wakirai ne wakirai sawo ma durgani logi tongnai noba tamoni amsuk chaya angkhana musabo waro
Mother gabo tirsu bai subo cibu go sugo hinoi khairok jagai kapu. Wakirani bini bai so muni leimani ta. Wakirai ten dino khaino nogo phaike. Wakirai songni kami kesamo bisani pore khaino thangka karen rokta ferang. Wakirai ni nogo no puila karen thangmani. Wakirai ni nogo puila karen phaimani dino karen tanggei naimani. Wakirai karen short ngjakata. Bote karen tanglia. Adini horo karen light chungui no tongo. Bo thuna puru ke karen set thuya. Ungku wakirai wana jago. Tanggei malik thupuru ba karen thuya. Hinai. Aguliwo bai songi arole malikni kok khnao. Wakirai karen bai se kok saitongsu. Ang thunapuru karen no phudi hino. Wakirai thunapuru karen bag ungui tongo hinoi. Doga songjamani latha bai. Karen bal chungui tongmano togiri khahinta. Apuru se wakirai hino. Tabuk se wakirai ni kok khnao. Wakirai bo switch off khanya rengya wakirai waisa karen tanggei short mani kiri jakha wakirai ani kerang kothoma arona paikha awo toke